Isolko mitela, ia namgipa somai aro salna, an·chingni programni bontamgipa Isolko olakkiani somai ong·enga. Aro na·simang sakantiko, aro mondoli ningon wa·tregre mondolikoba ia namgipa chong·motanina mitelna gita sika. An·ching Isolni kattaona re·bana skang, ango adita u·iatanirang donga. Iakode mija a·bachengaoni gilja re·bagiparangde uia. Anga ki·tap kinggittamko palna ra·bara. Ia kinggnide an·chingni mondolio nangchongmotgiparang ong·a. An·chingni mondoliko rikanio iarangan mongsonggipa an·chingni tangka paisa chimongani aro mondoliko rikanio tangka paisako bikotani cholrang ong·a. Skanggipade ian bak 11, iako Turani pamong Reverend Dr. Rosetil seaha. Aro gnigipara ia merong jakkep me·chikrang sakantian me·trarangba iako uina gita nanga. Ian an·chingni mondoliko rikanio chasongna jakkalenggipa. Da·o ia kingprakni dam 30 30, ne? 30 30. Uni gimin na·simang ra·angna gita man·gen. Intango palgipa donga, na·simang sing·aibo pamongoba. Gittamgipara ia, iade Kimaporni magazine, indiba iako DK-ni project. Balupara jekon permanent campsite ine agana, uno an·ching soba ka·chakna mondoliko nangrime rikani ba mondolini nangrimani. Kristoni mondolio nangrimani ingipa, ne? Iako an·ching poraigimin sastrongo pangchakna, an·chingna Watata odhai 2-oniko da·si poraiataha, unbaksana Ephesusrangna odhai 4-oniko poraiataha. Beben matchote poraijaha, anga Ephesusrangna odhai 4-ko poraiatna, pod 11-oni, ne? Aro Isolni Depanteko bebe ra·ani, aro uko uiani nangrimaniona, mande brianiona, Kristoni gapani bilsini toaona sokjana kingking, rongtalgiparangko chu·sokatna, dangdike on·ani kamna, Kristoni be·enko rikna, mitamma watatarang, mitamma katchinikgiparang, mitamma nama kattako aganprakgiparang, mitamma nitimgiparang aro skigiparang ong·china ua on·aha. Maikai an·ching manderangni togianio, buddhi dake, brangachi cha·chipilanio, skiarangni pokpeka, nangtinggipa aro balo balpakgipa bi·sarang ong·jawaha. Indiba ka·sao bebeko ong·e, skotonggipa Kristoona pilakan dal·rorogen. Watata odhai 2-koba poraiataina, pod 42-oni. Aro uamang watatarangni skianio, aro rengsio, pita·pe·anio, aro bi·anirang watgalgija dongachim. Aro pilak manden kenachim, aro watatarangchi bang·en dal·dal ok·gnirang, aro chinrang ong·achim. Aro pilak bebe ra·giparang damsanchim, aro pilakkon nonime cha·achim, aro uamang an·tangtang a·ako, aro gamrangko palachim, aro sakantini nanga gita pilakan suale on·achim. Aro salanti watgalgija gisiksan torom noko donge, aro nokrango pita·pe·e uamang Isolko mitele, aro pilak manderangni ka·saako man·e, ka·sroke, aro gisik sronge uamangni cha·aniko cha·pachim, aro Gitel uamang baksa jokka man·enggiparangko salanti chapatachim. Bon·kamgipa poraiani 1 Korintirangna odhai 1-ko an·ching niangnamo. 1 Korintirangna odhai 1-oniko an·ching pod 10-ko an·ching nina mo. Indiba jong-adarang, an·chingni Gitel Jisu Kristoni bimungchi na·simangko anga mol·mola, na·simang pilakan mingsanko aganbo, aro na·simangni gisepo ma·mal ong·jachina, indiba na·simang gisik sano aro chanchia sano chu·sokbo, ine agana. Gisik sano aro chanchia sano chu·sokbo. Ia Isol namgipa kattarang sakantina patian ong·china. Hai an·ching git mingsako ring·na, 380-o nangrimani ine agana. An·chingni mondolio nangrimgijanirang, gisiksan ong·gijanirang bang·en donga. An·ching nikna gita man·a. Mijaloba ia mondolini bidingo discuss ka·engachim. Aro iani consultation-ni miksonganiara streamline ka·ani ine agana. Streamline ka·ani agangenchim ong·ode, be·ensan damsan ge·san ong·ani. Be·ensan ge·san damsan ong·ani. Pilak kamrango. Indiba an·chingni damsan ong·na man·gijanirangko an·chingni giljarango bang·en nika. Aro iako nikna gita sika, nikna gita man·a, aro anga aganna gita sika, an·chingna mondoliko rikaniode, mondoliara Kristonisa, ne? Aro na·simang Isolni kattao nikna gita man·gen, ia mondolinara design donga. Ne? Mondolinara design donga. Ia mondolinara noksa salaha Gitel Jisuan, ne? Gitel Jisuan noksa sala. Aro uko rikgipara Gitel Jisuan ong·a, ne? Na·simang Matthew odhai 16 pod 18-kode uiaba. Uni gimin angade ino donggipa, jonggipa nogiparang, ma·o pagiparangko mol·molna gita ska. Na·simang, an·ching sakantian Kristoni mondoliko rikode iako uibo, ne? Maina iako uijajokon, pangnan division a·bachenga. Gitel Jisu Pitorko jensalo okamo, bia injaha, Pitor, na·an rong·brak, aro na·a angni mondoliko rikgen injaha. Maini gimin Gitel Jisu na·a angni mondoliko rikgen inja? Iama? Da·alo manderang on·tokenga, anga ia mondoliko pamong rikgen, anga ia mondoliko dikon ong·a, anga rikgen, anga ia mondoliko angni bia president secretary ong·a, anga rikgen, anga ia wa·chilgri mondolini me·chik dolni ma·dol secretary ong·a, anga rikgen. Da·alo manderang indine agantoka, aro indiken daktoka. Indiba Sastro maiko agana, na·a Pitor, aro na·a rong·brak, na·a ro·ong, ia rong·brakni kosako anga angni ine sanani claim. Kristosa claim ka·a. Uni ortode, nang·ko Pitor gita senaba donga, miksonganide. Pitorko maina seana, bebe ra·a bilakani giminsa sea. Ne? An·tangko name ma·siani giminsa sea. Ne? Pitor na·a ro·ong, aro ia rong·brakni kosako anga nang·gita dakgipako anga jakkalgen. Minggipa dake agangenchim ong·ode, nang·gita dakgipako anga jakkalgen. Indiba angasa rikgen ine agan. Miksonganiara, Pitor, na·a angni mondoliko rikengon, na·a angni kattako ja·rikna nanggen. Na·a angni kattako knatimna nanggen. Na·a angni katta gitasa ong·na nanggen, ong·jaode na·aba disqualify ka·na nanggen. Na·simang bon·kamachi watata Paulni agananiko nikama, biaba kenna na Kristoni mondoliko rikora. Maina ong·jaode anga an·tangko disqualify ka·ako man·gen. Angan Kristoni jesa ka·ako man·gen, biaba namen jajrengana, ne? Jajrengana. An·chingo saobarang jajrengjokma, anga pamong ong·e, dikon ong·e, dilgipa ong·eming, bia, aro me·chikoni dilgipa ong·eming, choir aro Sunday school dilgipa ong·emingna, angkode Isol disqualify ka·jokosei, angni mondoliko re·dilaniarang Isolni katta ong·ama ong·jaengamase. Mangara an·tangni skani gisa dakpilengama, saoba chanchiniahama, iade chanchina nanggipan ong·a. Maina, iako pangnan gisik ra·bo, na·a dongoba dongjaoba, Isolde mondoli tangkode rikaigen, ne? Basakoba an·ching mandeara chanchia. Anga dongjaode iara mondoli rimai ong·gen. Iade Kristoni mondolisa, Kristo jekoba seaigen. Kristo aiao kal·gipa kamrangko dakna amgenchim ong·a ong·ode. Nang·ni, angni mani gijanade, an·chingni Isolde sko sajawa. An·ching gongjaode gongja, Isol sakgipinko seaigen. Uni gimin, ia mondolini nangrimani giminsa da·alo an·ching chanchienga. Da·o ia mondoliara be·ensan ong·a, gisiksan ong·a, mingsan miksonganio re·gipa ong·a. An·ching Ephesusrang odhai 4 da·o poraia. Da·o an·ching gitba ring·a. Miksonga ge·sasa ina ne. Gitelba saksasa ina. Emang gimikan ge·sa ina. Uni gimin streamline-ko ma·sijaode iako uibo. Streamline-ko ma·sijaode iako uibo. Gitel saksasan, miksonga ge·sasan ne. Target ge·sasan, goal ge·sasan. Ge·gni ge·gittam ong·ja. Parallel de·ani dongja. Ne. Uni giminsa angade changni chang iakon aganna gita ska, 1 Korintirangna odhai 3-ko na·simang nibo, angade gimikaniko warning on·na gita ska. Na·a jegitaba ru·ute ka·angbo gilja nokrangkoba rikangpilnaba gnang. Indiba changsao Isolni mikkango chadengo, na·a Isolni kattako ja·rikjahaon, na·a disqualify ka·ako man·gen, nang·ni kamrang gimikan kamebo ong·gen. Namgni dongjawa. Bilsi 20, 30 kam ka·aniba namgni dongjawa. Da·alo mondolio an·chingna, Sastro mondoliko rikani gimin, skanggipa mondoliko rikgiparangan an·chingna model ong·a. An·ching uko niangna, an mijaloba on·tisa session-o aganengachim, hai knatimbo da·ode maiko agana, aro uamang watatarangni skianio sawa joka man·giminrang, ne? Rengsio chong·motan fellowship, pita pe·ani aro bi·anirang watgalgija dongachimna. Skanggipa mondolirang maika sakantian gilja re·na gisik nangana. Sakantian Bible study-na gisik nangana. Sakantian Sastro poraina gisik nangana. Sakantian Isolo bi·na gisik nangana. Da·ora an·chingni giljao mai dakenga? Da·ora an·chingni giljao Bible study-node sakgni re·bagen maximum. Bi·aninode basakobade doctor eming pamong donggen, ne? Indiba meeting-o golmal ka·nade donaibo jinma jinma re·bae meeting golmal ka·gen, ne? Iade A·chik mondoli gimikon ong·a, ne? Meeting-onasa dilgiparangba re·bae, dikonba meeting-onasa re·baia, gimikan meeting-onasa re·baia. Maina meeting-ona re·baa, olakkijaode meeting-ona re·basoangjana ma. Olakkina gong·jaode. Ia skanggipa mondolirang maidaka uamang an·tangtangko on·kangachim ine agana. An·tangtangko on·kangana. Maina on·kanga? Watatarang punan Bible study daka. Uamang attamanti, salanti, antianti, aro gimikan damsan re·baana. Watatarang pangnan prayer meeting-ko organize ka·a, aro unoba jinma dongana. Pangnan Gitelni attam donga, jinma. Pita pi·ani, rengsina, fellowship, bakrima, duk sukko chakrim ka·ana. Uamangde damsan sana ne. Da·alo mondolini, Kristoni mondolini meligijane maina a·bachenga. Isolko olakkianina jensalo manderang re·baja, jensalo gimikan apsan sastroko poraija, jensalo gimikan apsan Isolo bi·ja, unon dibijana a·bachenga. Ne. Uni gimin nangrimani inggipade an·chingni context-ode, an·chingni a·songode, an·chingni mondolirangode dongjawa. Maina? Saoba sastro poraia, saoba sastro poraija. Mondolio decision ra·anirang, chanchianirangara, a·gisakni gitasa chanchitokaia. Isolni kattao maiko agana gule chanchitokja. Uandakgipa mondolini mamung saloba Isolni patianiko man·jawa. Da·alo iano sastro an·chingna aganengachim. Uni gimin ka·sara mondoliko dilgiparang, mijalo uamang complain ka·enga. Deacon angoni saksa. Treasurer donana, accountant donana, secretary donana, giljan re·bajana. Indakgipa maike Kristoni mondoliko rikgen? Isolni kattaode, indakgipa manderangko donana bate donja nambata. Iade Kristoni mondoliko rikani ong·ja. Na·a chasongnaba gilja i·jaode, meeting meeting-o bilsi bon·o re·baia ong·ode, ukode Kristoni mondoliko rika mingja. Meeting-de bilsi gimikko nipile chanchie tom·e, bilsi gimikna an·chingni nanggnirangko chanchiasan ong·aia. Mondolikode salantisa rika, ne? Mondolikode janggi tanga gimiksa rika. Mamung saloba indake rikja. Uni ka·sara jongada noabirang, an·ching Isolni Kristoni mondolina concern dongode ka·saode ia sastro maiko agana ukosa nibo. An·tangtangko nipilbo. Aro Kristoni mondoliko Isolni namnikani gita rikengama? Kristora ia mondoliko rikna gita angko jakkalna man·engama? Pitorkode jakkalna man·a. Uni giminsa na·a Pitor, anga rong·brakni kosako angni mondoliko rikgen ine agana. Bia Pitorko an·tangni skani gita watataha. Jakkalaha. Indakesa Kristora mondoliko rikaha. Uni gimin Pitor bini chittirango 1 Pitorko na·simang poraiode, 2 Pitorko na·simang poraiode uno nikgen. An·chingara sakantian rika man·enggipa rong dotprak gita, tanggipa rong·ongrang gita rika man·enggiparang ong·ana. Ita dotprak gita ong·ana. Ne? An·chingode, na·simang ita dotprak gita ong·ode, itan kate chaktokaia, ne rikna man·ja. Building-ko nikchipjawa maina, gimikan kate chaktokaia. Foundation songgen, foundation-de Kristo, foundation-de bon·tokaigenchim. Da·aloba, indake rika ong·ode an·chingni mondolirangde gimikan, maibakai be·en nakatna nanga ong·ode bilsi 100sa ong·oba, building-ko matchotchipjawachim. Maina kattokaia gimikan, ne? Bebe ra·gimin gimikan kattokaia. Haida pamong gilja re·anga pamongni gatenggipa itasan sokaigenchim kosakona. Ita dotprak gita mondolini member-rang ong·ana. Saoba ia noksik gita gilja nok rika ong·ode matchotchipjawa, haida ita dotprak gatode, saoba gilja re·gimin itade chugan nokchim gilja re·gijagipade uan foundation dongaigenchim. Imangan ong·chipjawachim. Indiba indakesa sastro toa. Da·alo mondoliko rikaniko. Ne. Uni gimin maiko aganengachimna jensalo, ian dake uamang apsan ong·a, aganengachim sastro, aro pilak mande kenachim, aro watatarangni bang·en dildil ong·gnirang, aro chinrang ong·achim, aro pilak bebe ra·giparang damsanchim, pilakkon dondime cha·achim, aro uamang an·tangtangni a·ako gamrangko palachim, aro sakantian nanga gita pilakna suale on·achim, aro salanti watgalgija gisiksan torom noko donge, nokrango pita pe·e uamang Isolko mitele, aro pilak manderangni ka·saaniko man·e ka·sroke, aro gisik sronge uamangni cha·anirangko cha·paachimna. Ino katta bang·a. Haida iko Bible study dakode, kanta 4 kanta 5 nanggen. Gisik srongachimna, ne? Gisikba srongana, ka·ba ka·srokana. An·chingode Isolni kamna ka·srokja, bang·an, ne? Isolni kamna English-chi grumble ka·ani agana, bang·en paskani bang·a. Paskani bang·a. Isolni kamo ka·srokgijanirang bang·en gnang. Da·o Korinto donggipa mondoliko, watata Paul maiko agana, Korinto donggipa mondoliara namen namgijagipa mondolina, ne, sastro namjabatgipa niam gitalni mondolirangni gisepode, Korint mondolian ong·a, ne? Carnal ine agana, chong·motan iamangara be·enni skani gitasa gimikan daktokaina, haida an·chingni mondolirangnan batakon. Uni gimin pod 10-o maiko agana, Odhai 1 pod 10-o, 1 Korintirang, indiba jongadarang, an·chingni Gitel Jisu Kristoni bimungchi na·simangko anga mol·mola, na·simang pilakan mingsanko aganbo, aro na·simangni gisepo ma·mal ong·jachina, indiba na·simang gisik sano, chanchia sano chu·sokbona. Maiko aganenga, mingsanko aganbona, gisiksan ong·bona, chanchiaba ge·san ong·bona. Indiba da·alo an·ching chanchianiranga dingtang dingtang bilding bildang ong·tokaha. Bilding bildang ong·tokjok. Gimikan an·tangtangni nokkosa riktokaia. Gimikan an·tangtangni mondolikosa riktokaia. Haida an·chingni da·o ge·etgimin gita, an·chingni Ephesiarangni odhai 4-oni gimin gita, Gitel saksan bebe ra·a mingsan gipade totsa tol·aiakon. Mingsan, mingsan ine agan. One Lord, one faith, one baptism, napolaba mingsanna, bebe ra·aba mingsanna, Gitelba saksanna, miksongasanna. Miksongasan ong·jakon an·chingni mondolirangba. Angade bebe ra·na biangjin. To maikai miksongasan ong·gen? Anga pangnan mondoliko rikani, ku·songsan rikaniko niode, chingni choir-rangko angade gisik ra·a. Haida an·chingode namgipa choir-rang dongpajani gimin, na·simangde choir ring·akoba uijawa. Angade choir ring·ani gimin an·tangan skia man·pani gimin. Choir ring·ani gimin skia man·pani gimin, anga na·simangna choir ring·aniko uiatna. An·chingode jokode choir inaia, indiba ukode technically-de choir mingja ne. Choral gitni mingja. An·chingode dikirangba bilongen git ring·a, ukode choir mingja. Indiba choir-ni miksonganira mai dakana, choir ring·ode indakesa daka. Skanggipa choir-o napdakgiparang git ring·na man·na nanga. Ne? An·ching Baptist mondolirangde git ring·na man·gijarangba choir napbaia. An choir director ong·e mingna uia. Mai daka, sakobade janggi tanga gimikanrangkon knaja mo. Sepango knatmongba git ring·akon knaja, indakgiparangba choir-de napbaia, ne? Saobade git ring·na man·paja, na·simang knagen. Amikan na·a choir napna am·enga, oe, nana. Na·ara mai part-ko ra·pana, bass, nana mo. Rangan man·paja, bass-kode bass. Inesa agana chinde, bass, nana mo. Da·o an·chingni choir-ode jeba jaba napbaia ne? Jeba jaba napbaia. Ada ong guanang choir-oba nika. Git ring·na man·gijaparang baita basak donga, indiba chadengpaia mo. Ring·pana skienba git ring·a. Indiba choir napgipade git ring·na man·na nanga ne? Ku·rang git salna man·na nanga. Maina choir-de git ring·na man·giparangnasa. Niko ian skanggipa requirement, gnigipara, chingade vocal technique inipako skiako man·na nanga. Ne vocal technique inipara maikai git ring·o sko wanga. Ne skanggipa vocal technique-ara na sko wangna nanga. Okay. A·chik mondolirang aro ijojoe skie ku·sik wangnan ong·ja. Ku·sik wangjaode nang·na advance nang·na skina man·ja. Ku·sik wangjaode. Maini giminna ku·sik wangora ia vocal-ni agana nang·ni git ring·gipa ku·rang ong·kata. Git namgipa sku donggipa ku·rang ong·kata, rakgipa ku·rang ong·kata, aro uni ja·manosa gipinrangko skianga ne. Maikai rang·sken, maikai muscle-ko jakkalgen, maikai gitokko moatgen, maikai okko jakkalgen, ua gimikko. Na·simang da·o an·chingo mingsinggipa TV-rango banobarang choir ring·ako nikode uandakko man·giparangsa ne. Da·o jensalo indake gimikan skiako man·aha, unode mai daka choir ring·ora, choral ine inora mai dakana, unode ku·rang apsan ong·na nanga. Skango chingaba choir bia chonaonin, unode mai daka chingni director-rangara, de bass rakjaenga, de tenor rakjaenga, de alto rakjaenga, rakatbo inesa skia, ne? Indiba choir ring·ode rakatna ong·ja, ne? Na·a ku·rang rakenga ong·ode nang·ko director-an, amaka nang·ni ku·rang control dongja, ine minataigen, ne? Maming saloba saksani ku·rangko knana man·na nangja, ine sana. Choir-ode saksani ku·rangko knatina gita nangja. Bass-ba, tenor-ba, alto-ba, soprano-ba ring·bo, gimikan apsan, ne? Iakosa choral ine agana, ne? Mondoliba indakesachim, ne? Gimikan skie ra·na nangachim, indiba rasong gri, an·chingni mondolini manderang skie ra·ja. Gimikan Bible study i·na nangachim, Bible study i·ja. Gimikan prayer meeting i·na nangachim, saoba pamong deacon-rangsan prayer meeting i·aia. Gimikan bak 12 baksa ong·na nangachim, ong·ja. Gimikan Isol ong·na nangachim, ong·ja. Gimikan an·tangtangko train ka·na nangachim, ka·ja. Dakode maidake mondoliara gisik dingtang ong·ode, uia dingtang ong·ode, maidake Kristoni be·enara, Kristoni mondoliara maidake gisiksan ong·gen? Gisikan bilding bildangsa. Skie ra·aba bilding bildangsa. Maidake gisiksan ong·gen? Na·song chanchie niahama? Angade jokatani gimin, Sastro skigipa ong·ani gimin, angade Sastroko poraie ronga, skie ronga, Doctrine of Salvation maia, Doctrine of the Holy Spirit maia, Church-ara maia, Charismatic-rangara maidake bebe ra·a, Roman Catholic maidake bebe ra·a, bang·akon angade skie ra·a. Indiba na·simangde skie ra·ja, koba poraijani gimin, ango sing·na gita nanga. Apsan ong·ja. Maina angade iko poraia. Mondolio an·ching gimikande theologian ong·jawa. Indiba bebe ra·ani gimin ia a·bachenggipa Kristianrang gita na·a an·tangko on·kanganikode dakna gita nanggen. Skangba mondoli maikai dal·roroa Isolni patianiko man·ana, maikai papirangko gilja nokona rimbana man·ana, maikai nama kattako uamang gipatna man·ana, maikai toromi ong·gijagiparangba, Kristian ong·gijagiparangba mondoliko mande ra·aona sokbaana, uamangara ku·cholsana, gisiksana, apsan olakkiana, gimikkon cha·rimana, gimikkon donrimana, gimikan apsan ong·ana. Uni gimin non-Kristianrangba mande ra·ana. Anga mija re·anggipa anti gnina skang Bangladeshchi anga. Bangladesh Garo Baptist Convention da·o golmal ong·e bak gni ong·enga. Namen kratcha·ani, maina Bangladesh-o donggipa Kristian mondolirang Roman Catholic-ba ong·bo, Anglican-ba ong·bo, jeba ong·bo, changsku mancha grong rikate namatna kam ka·ahana, indiba namatnan man·jahana. Maini gimin, gisikrang dingtangtokani gimin. Gisikrang dingtangtokani gimin. Da·ode Kristoni mondoliko rikani an·ching gimikan gisik apsan ong·na gita nanggen. Ong·jaode an·ching an·tangtangan skie ra·na ong·jaode, an·ching an·tangtangan Isolni kattao an·tangtangko train ka·ja ong·ode, an·ching Isolni kattarangko poraina ong·ja ong·ode, an·ching prayer meeting-koba pamongna deacon-nasa pakwataiode, Bible study-koba sakgni sakgittamnasa pakwataiode, indide an·chingni mondoli ia Kristoni mondolini ku·cholsan ong·ani, nangrimani ingipade kattasan ong·aigen, mamung saloba sokbajawa. Gimikan on·kangna gita nanggen. Gimikan angade Isolni mande. Angade jokatako man·gimin. Angade bebe ra·gipa. Isolni okamako man·gipa ine sakantian uina gita nanggen. Unosa be·ensan ong·na gita man·gen. Ka·sara jongada noabirang. Iano Sastro an·chingna agananiko an·ching niatna. Da·o Ephesusrangna odhai 4-o an·ching nigenchim ong·a ong·ode iano indake sea. Da·o mondoliko rikanio indine aganengachim, mitamma watatarang, mitamma katchinikgiparang, mitamma nama kattako aganprakgiparang, mitamma nitimgiparang, skigiparang ong·china ua on·ahana. Chong·motan mondoliara Isolni be·enni bak ong·ani gimin ian Isolni design-na, ne? An·chingara manderangde gimikan dingtang dingtangna, ne? On·anirangba dingtang, uianirangba dingtang dingtangna, ne? Gadangrangba dingtang dingtangna, gisikni on·anirangba dingtang dingtangna. Apsan ong·jana. 1 Korintirang odhai 12-ode, ukon be·enko name donga. Ne? Indiba iarangko maina dingtang dingtang dake kamko on·ana, gimikan miksongade apsan ong·ana, ne? Angni man·gijako gipin man·a. Nang·ni man·gijako saoba man·a. Indakesa mondolide re·ana. Pagiparangni man·gijako me·chikrang man·a. Me·chikrangni man·gijako chadamberang man·a. Chadamberangni man·gijako ma·go pagiparang man·a. Saoba git ring·na man·ja, saoba man·a. Saoba kam cholia, saoba cholija. Saoba lekka poraina man·a, saoba man·ja. Indiba ia pilakan Isolni mondolio jakkaltogipa ong·ana. Kangal cholgri gimikan jakkaltogipa ong·ana. Man·e cha·gipa gimikan apsana. Skia man·a, skia man·ja gimikan apsana. Kristoni mondolide darangkoba on·chip ka·chip dakani dongjana. Gimikan Kristo be·ensan ong·ana. Maini giminna? Isolni design-an iana, ne? We are architect. Indakesa nokkode, gilja nokkode rikana. An·cheng mangmang cholija, itakoba nanga. Ita mangmang cholija, ro·ongkoba nanga, rod-koba nanga, bolt-koba nanga, tin-koba nanga, gimikko nanga. Indakesa Isolni design, ne? Isolni design. Indiba an·ching gimikan miksonga ge·san ong·na nanggen. Gitel Jisuko gimikan mande ra·esa dakna nanggenna, ne? An·chingni bebe ra·ani apsan ong·na gita nanggenna. Ia gimikan Kristoni a·sel. Indakesa an·chingara gisiksan ong·a. Indakesa mondoliko rikana. Iano an·chingna Sastro agana. Iano pod 14, 15-ko indake agana. Maikai an·ching manderangni togianio budi dake brangani cha·chippilanio skianirangni pokpeka nangtinggipa aro balo balpakgipa bi·sarang ong·jawaha. Indiba ka·sao bebe ong·e sko donggipa Kristona pilakan dal·rorogen. Indakesa an·chingde dal·roroana, ne? Indakesa an·chingde dal·roroana agana. Iano Sastro maiko agana. Bebe ong·e sko donggipa, ka·sao bebe ong·e ine agana, A·chikkuchide, ne, indiba English-chide speaking the truth in love agana. To mondoli janggi tanganio meligrikgijani, an·chingde manderang dingtangani gimin meligrikgijanirangde dongana. Indiba Sastro maiko agana, indiba bebeko aganbona, ne? Speaking the truth in love. Bebeko ka·sao saksa sakgipinko mande ra·e aganbona, ne? Bebeko aganode manderangde gisikdesa. Anga A·chik Kristianrangko bang·e nika. Bebegipakode namde namnikja, an·ching A·chik Kristianrangde. Niamko ja·rikgipa, kakket dakgipakode A·chik Kristianrangde namnikja, bang·an namnikja majority-an. Kakket dakgipakode seng·a daka inisan na, ne? Bebeko dakgipakode seng·a daka inisan na, ne? Aro A·chik am·bengjolo katta mingsa donga, bebe dakgipade chang·kete sianamo. Oe. Iarang Kristianrangni kattana, gre bebekode chang·kete sianamo. Kristianrangan iako agana, ne? Indiba Isolni song nokode bebe gride cholija. Speaking the truth in love. Ne? Bebeko ka·sao aganchina. Bebenade gisikdesa, indiba aganbona. Ne? Iade indakesa ong·a. Sastrode indakesa agana. Bebeko aganbona. Gimikan bebenade bamna nanggen. Ne? Bebekode gimikan mande ra·na gita nanggen. Indakesa Kristoni mondolikode rika inemingna an·chingna Sastro agana. Kolosirangna odhai 3-ko poraiatna gita sikenga. Iano pod 12-oni indake agana, Kolosirangna odhai 3, anga poraiatna. Uni gimin Isolni see ra·gimin rongtala aro ka·sagiminrang gita, ka·sachakani ka·tongko, rinok rinok dakako, gisik onako, sontolko, chakchikako ganbo. Saksani kosako saksa matanganiko man·ode chakchikrikbo aro watgrikbo. Jedake Gitel na·simangko wataha uandaken na·simangba dakbo. Aro ia pilakni kosako ka·saako donbo, ua chu·sokani kaani ong·a. Pilakni kosako ka·saaniko donbona. Na·simang uiama ka·saa ingipade, ka·saa inode kema ka·ani donga. Ka·saa inode understand ka·ani donga. Ka·saa inode chakchikrikani donga. Ne, chakchikrikani. Chubatgipa an·chingni mondoliko rikanio uina nanganiara an·ching basakobade apsan ong·janaba gnang. Beben an·ching knagimin Sastrorangko nika. Indiba pilakna bate ka·saako donbona, ne? Ka·saako donbona. Maini gimin, Isolba an·chingna ka·saaha, an·chingni paprangko kema ka·aha, bilgrianirango an·chingko chanjaha, indiba ua an·chingna ka·saaniko on·a. Ia apsan ka·saaniko donbona. Unosa Kristoni mondolide nangrimaniona sokbagena. Aro nangrimanio sokon ua Kristo gita ong·aniona, maturity-ona an·ching sokbana gita man·gena. Uni gimin ia somoio angni na·simang baksa mol·molani, ne. Na·simang mondolini dilgiparang ong·a, na·simang Kristoni mondolikosa rikenga. Wa·tregrini manderangni mondoli ong·ja. Wa·tregrini manderangni gilja ong·ja. Indiba Kristoni giljasa, Kristoni mondolisa. Na·simangde Kristoni okamako man·giminrangsan ong·aia. An·chingde Kristoni okamako man·giminrangsan ong·aia. Isol na·simangna nisanko dona, uko na·simang sakantian uina nanggen. Isol na·simang maiko dakna nanga, uko Sastroon donmanaha. Uko na·simang sakantian uina gita nanggen. Maikai uigen, na Isol baksa re·ruraode, na Sastro poraiode, Isolni ku·rangko knaode. Na maiko dakna nanga Sastron chu·gimik sea. Isolni chanchianirang ong·a Sastrora. Isolni an·chingna ge·etanirang ong·a. Isolni skianirang ong·a. Da·o uko nina gita nanggen. Na·simang nikama, architect-ko anga na·simangna aganbeenga. Haida na·simangode bang·e uija, da Tura jolode nok gital rikgipade gimikan architect, engineer-rangni salgipakosa riktoka, ne? Tangka bang·toka, da·ode ramram samsam rikja Turaode. Tangka donggiparangde. Gimikan architect, engineer-ni salgipakosa. Inon mai daka design matchotahao, architect-kora niangni design dakako nokgipana on·a. Nokgipade kosak kosak nikaiani gimin, no gadang gadang dake blueprint ine agana, gadang gadang dake salgipa donga, noksa man·ao salgipa donga, a·bachengo mai dake ong·gen, ua gimikko salgipa donga, ua noksako nikode nokgipade kusi ong·a, indiba ki·sang sku uipaja, ne? Ayau, angni nokba man·jokode silgen de ine sinaia, ki·sang sku uija. Indiba mai dakana, uko mistrina mesokna gita nanggen. Mistrisa uko, o, iaran dita rod-ko teka, ia post-aran dita apala, uikode indakesa, indakesa a·bachenga. Uasa engineer-ni design-kode mistrisa poraina man·aia, nokgipade man·ja, ne? Nokgipade man·ja. Da·alo ia apsan design-ko Kristo an·chingna on·anga, na·simangan mistri ong·na nanggen, an·chingan mistri. Ia design-ko nie mingna, o mondolikode indakesa rika ine uina gita nanggen. Maikai man·gen? Na·a Isolo bi·na gisik nangna nanggen. Na·a Isolko olakkina gisik nangna nanggen. Mondoliko rikanio bakko ra·na na·a regular ong·gipana nanggen. Na sastro poraina, Bible study-ko dakna, an·tangba noko poraina, skie ra·na, conference-rangchi re·na, camp-rangchi re·na, skianirangko knatimna gimikgipa ong·na nangtaia. Isol nang·na ua design-ko chesokatna gita, o indakesa, indakesa. Ianade, indita ita nanggen, indita rod-ko nanggen, na·simangna agan. Mondoliko indakesa rika. Uni mamung saloba nangrim gijani dongjawa. Gimikan ku·cholsana, gimikan Isolni kamna, gimikan Isolni kamna. Aro ian Isolni skani ong·a. Inasa Isol an·chingko jokata, an·tangtangna ong·ja. Isolna mondoli gita rasongko ra·bana. Na·simang sakantian iako gisik ra·china. Da·alo na·simangna Isolni gisik ra·ataniara, Isolni mondoliko riknade na·simang a·bachenggipa Kristianrang an·tangtangko on·kangna nanggen. Maina Isolni kattarangko skianiko knatimna, skie ra·na, Isolo bi·na, olakkina, pita pe·anio dongpana, fellowship ine agana, bebe ra·giparang baksa bakrimani, aro olakkina, ne, Gitel niatam, ia pilakon regular ra·giparang, indakesa mondoliko rikgen. Unode an·ching mondoli silrorogen. Isolsa patigen unode, an·chingni kamrangni gimin. Patianiara Isolonisa ong·a. Isol sakantina patichina. An·ching pilakan chadenge. Na Isol dal·begipa daiko donangaha, kamko donangaha. Na·aba angaba iano dai nanggipa ong·a. Maina na·simang gimikan Isolni ka·saaniko man·giparang ong·a. Isolni jokataniko na·simang uienga. Isolni ka·saanio na·simang pilakan janggi tangenga. An·chingde dai nanggiparang, ro nanggiparang ong·a. Chubatao donggipa chingni Gitel Isol, chinga piltai ia salni olakkiani bakna nang·ko mitela. Na·a ching baksa ong·aha, Bristibar attamoni ia somoiona kingking. Na·a chingni ia biapo skie ra·anirang, nang·ni nama kattarangko chanchibewalanirang, indin ong·jachina ine chinga nang·o mol·mole bi·a. Chingni gisik ka·tongrango ja·rikna na·a chingko dakchakbo, chinga mondoliko rikenga, nang·ni mondolisa. Apa, chingni mondoli ong·ja. Iako gisiko pangnan donna na·a chingko skipabo. Aro chingade rikna changja, na·an design-ko tariman·aha, noksako salman·aha. Chinga ua nang·ni salgimin noksarangko nikna, uina na·a chingko dakchakchina. Ia mondolio badita sak dikonrang donga, pamongrang donga, chadambe, me·chik dilgiparang donga, Sunday school-ko dilenggiparang donga, bebe ra·gipa sakantiko na·a ra·pabo, sakgipinko na·a on·pakbata. Nang·ni kattarango dal·rona ja·dulsuna. Bi·anio bilakbatrorona. Bakrimanio, olakkirimanio, sincere ong·na. Gisik ka·tong gimikchi nang·ko mande ra·e dakgipa ong·na. Nang·o mol·mole bi·enga, aro iano donggipa sakantiko na·a on·pakbatenga. Sakprakprako nang·ni Gisik Rongtalgipachi dangtapchina, aro nang·ni Gisik Rongtalgipa uamangko bilakatchina. Nang·o mol·mole bi·a. Apa, ia somoio chinga chingni jongada ia mondolini accountant-ko gisik ra·a, jean be·enni an·seng gijaniko man·enga. O Apa, na·a uko dangtapbo. Chinga uni be·en bimangko saaniko nang·o pakbata. Chong·motgipa an·sengataniara nang·oni ong·a, uni gimin Gitel na·a un baksa ong·china. Uni be·en bimangko uni saaniko chinga nang·o ra·bara aro chingni nang·o mol·molani na·a uko an·sengatchina ine uni saa ding·aniko chinga nang·on pakbata. Nang·on mol·mole bi·enga. Apa, ia somoio chinga piltai nang·ko mitela, tom·ani ching baksa ong·aha. Ianoni re·ongkatangengon, noktangtangchi re·angengon. O Apa, sakantiko tom·tome nokona soke na·an donangchina, nang·ni patiani baksa ianoni sakantiko re·ongkatna dakchakchina. Ia pilakko pakbate mitele nang·ni patianiko man·a Gitel Jisuni bimungo bi·aha. Amen. Isol sakantina.